Cín sin? Tá. Má bhochalín. Ná, go leid agus cuat mu agus bróga. Bhí tú. Cid hain? Tá tú. No, fád agus bróga. Ó, Mícheál. Tá go siir ar cá na neamh nach chuil? Bhí, tuige. Cuid go mbeil anyway. Well, mes me hanna sin na chaisteach ríiste breid. Ó, be sé sin, tá be sé sin. Nach rútíí nig bhéit mu de chuine. Ó, Lord, tuige. Nach me sé testa bhain hé gaiide. Ó. Ó, má bhocha le bhein? Scéalaon sin, fáilsrúd se céis. Gur míle maith cína. Tá a híal áí go thomláin le déirní Jack. Cnis tún ce a hála. Well, fui mar a dúirtún Cid sin na bharna? rud is táchta is stoí na bhfuilmen Cid na tablets sin tú ógeal? Ó, níoch tablet íran. Íran? Yeah, just ceap feag mágat. All right. Spáin packaging bhic me. Míl níoch tablets. Tá tú tógeal fil nach bhfuil? Mícheál? Ná haine spré go me bharna. But Anna, bhí me gal aon seo chuit. Bhí muis. Bhil inisiom, ceanna tú a dógeal? Well, níormach gar sais seanshort chum hain. Sol dréalach mu a ríist. Bharna, catú dún níos ána sin bíchsad. Well, bhí net sin dí marm hééis rud a Bú tú cheappa go rámad an ceart me bhfuilis. Sin á euro 63 mar si le mata sé. Má chailí. Né, Bhaid, ce a hína choín Tá me cruach chun seopí le inis. tá sa me sinna bhaideach catúéisise go mas má óhilcleat. Tá mé géar lá sír an nimh bhaide. Holí, ní tú lá sír bhaine bhaid. Fána í socan nach chun méid ggéir bheith géiteach leis réidir. Tá ní bheith chlóci beir nach chun séir an segus nach gáró sí leit. A chu cholí ní tú bheith má go sa teachtar a gí sin de réir mar raibhann techa téin. Ach brean bhhaid, ní bheith tú go cruagach sin chorbaineh. Comú le a cholí. Tá neart idir le dhéanana hart an seo. Gus bud sa cheapáirí ghfuil me se go tísa. Is chut bheith dasal hart a gúisi. Níl céal ná réisún leis. Le seide chu deir a gá néile tá mi sé gimimeachta go sin sin. Sláánat. Bhaite. Á, bhire. Dír an bhena bhíúim. Bú a héine Nancy. Ach tá daon áidir deanna go chuidir si go beal na slóú. Níor tháinig méid drochá mar tháinig? Ó na toráí bar mar Nancy. Blas bechúil mu faoin chéann teine sinna méidirstor. Igam. Is dóin nach bhfuil sé éascart ar chorbe. Ó cén a chorbe dí telíanú. Well, get it me go tinis. Gar speisialta táú mhhara. Cho fádas ach mai ar mai dionanniu. Inniuh? No, ach fao cean cúpla seachtain. Ó. An me fasásta árán na chana roing ag an manis? Se? Well, Nancy ba bhíráile mai dionachit. Ó, ítach. Pó sin bhá? So síos. Míal, út a níhhain bheith gal gobair. Tá sé se níos táhachttaí nábair. So síos a deirm leat. Right. Ní mis go le chusús leis teafáte níos foiide. Tá plóta ceart an tadaim. Míal, ní Brenna fórtú de hands. Lumsan sean seo. Nis, tá rudí go le garú hart an seo. Agus tá muidir go dúna cúpla rialbeag. Gís go mééis an ceach i naibre rudaí. Sna má tú gur an fása teach seo chadibe. Ceart? Hóla tú me. Ní me go le fannacht íháin eile sa teach seo mar an áíon rudaí agus é darú go scipaí beachsad. Er i gédal síos, ní me go le chusús le a chu bré go lofa. Cá muidir bheith bhád níos oscailte le chéile bharnaí. Right? Cá ní smó amachcha le chéile, mar chúpla. An ó Jesus tá muid cosú le seanchaileach agus sean leid a bheith pósta le gá scór blian. Ja, well, níorm sa mille maiall ar sin. Bid nach cha. Ach ní gáim chusús le a chud i gindas príomhaideach agus nó scéalta bag suúach se víns faoi rónaid. A glosin tú me. Agus rúdéir. Agus an rúd is táhachtaí ar fad. Tá muidir go le tríal páiste bhain. Seabharnaí, páiste. Agus sinna bhfuil faoi beachsad. Dwálan na brethe se?
Hemas? Ebro cínte. Tuige nach na ebroch? Lá, TB. Ebro sé Johnja mar tá tusach an sór jobí anach nach bhfuil. Nebú imní bíart fashion, dhéana me sé job maita. Right. Go dtí tú gal dhéanamh fa héag? Tá planan eile go go siúd, ach ná bach le go fód, rud amháin ag an am. Ach ar nó, míanach sé éon dochar dá bhaintá mór le banna tí, míanach sé dochar go haigach ar it. Angela, bhfuil is go seo, tá tú gair galant aniu. Mar a bím an le. Bhí me smíteúirt níos luaithe? Ronis. Is cosú na bhfuil dhéile le déanú agad. Rudan se a hanig me agus, thug sé siar ar bhachar na smíteú me. Ó. Póster dan na clubmen. Bhfuil cynnig go darú? Na clubmen. Níor chfuil mé iad sin le tamó. Bhfuil cynnig go na le a hen se ar ar cynnear agaí. An ar jacar dearm a dtíine dá. Scaribí, Tys dy sinne mis di ngalif nacht? Wat yn is? Na met je inta fe o garis. A farir, da cwrmi elu gwyn is. Rosa, ti'n derma der? Mi wat heb staan derma die aan ready begin om te snel wat ken die. Ni wan en chalin ni smoe. Wil pan chalat. Rosa, lighten up. Me for God's sake. The nerd lads alle munchen. Is near lads jas a frishen. Actually, the party calling thought something gemorach. Be converted in Holland. Ach, Fiona. Ach, tada, Rosa. Ta rud vi dim agus Eddie Hart. Okay? You don't even get the chonig man die al rief. Oh, hi. Well, Hi. get cap too. Bhís go mai. Ach. No, bhís go mai. Come on, Tom. Abrimacha. Ní nach chuirtín beaga. An nuair seo faoi dul deag go sé lán, an sin rud amháin ach go ar néir faoi deag. Agus ceir go déireach tá gaiisteach lei sin. Ní lánach bhfuil imní ar an fút. Beidir an ortófiíú. Oh, come on, Tom. Nach féidir leat ligan go mar seo dhéanana má sé de heile. Brenna ar bhailm hain. Tás té má móíochas cháileo. Ceach ní méidir í stoppanna taí mar sin, ní lánach bhfuil imní ar an fút. Tá man ná ar a hús go hain, é? Brenny, tígan go deisting wat seo dhéanana. Ach na tuga leat fanat, tam ní nelí, go dúcha fios níos fiarart. Tá fios tanci ar an Brenna hain. Is lad mór an isma bechas é. Wel, da cymor o hi art, y cybi. Oi, iawn sy'n. Gafod dy wen, da gael ei dymadur yn? O, anw mar'n mynd yn siacau yn ys ha. Wel, da'n cart yn sy'n ywyd. Ma'n o'n bala i'r nach ecwm na heibi tortach yn mwrdd e. Wel, fe bol o blow down ys yn mynas cybi. Hanw dwy lwg. Si iawn nach tys yn gysgu fan ar oes on. O, gest o fan o'i gyda'n. Gan iawn ta'n i siarad. Gebi. Wel, so mae geri alon na heribi. Tys y? O, iawn. Han gwybod si cwlin e siarad. Wyr y colin ma tas o gwm. O, sy'n rhaid tad y lytr y ffrach. Ti'n dyn awrwyd, mae ta ti gergol on, go on, wyn. Sy'n rhaid nad sy'n mor mae geri alon. Be bari a dynio na hemas, bari a castra. Ni len dyn yn special ty gysgu dŵr. Wel, ta sy'n an fasta. Wel, nes i sili, ni'n mis ar oed y golon, os ni mar oed y ffast es. Ach ti'r me mechalet, ni fe Daniel. Den da wala sy'n gydyn? Dwi'n me gwydiwch yn chwn o gwcholi nes na cwrech i. O gwyd. Wel, na tyn daw. Wel, dwi'n me gwydiwch yn iag os rynnu me. Wel, bali far besgai ni i gynnynas. O, ba iag eisiau. Gyda'n awt y golan? Meshe? O, i'r o ffordin meshe gael sydd yn sy'n. E bran o wacholi'n siani dyn o ffrygyn am bod o'n o hyth yn sy'n. No way, wa. No bloody way, ma dyr ianc. Hei, ce ti yno? Cyd i hap o? Ach, fi hir. Fernie, begin am picture sy'n chori yn chroch bych set. Na fe da brach hol sy'n ar mal sy'n beth. Ie, hyn o... Wel y choli,
Pas tú tá díireach? Níl saman is déach sé bheith ganí níos sairde. Óráid, bhfuil croch me níos airde balbaga. Meistú meach sé níos fearr hálann seige doras ceirdíra. Well, níos ham schodí mar a trovis na speechnaí gus cheapú mar ne agus ná bhúil sé. Well, chan sé tú le cólín, dictí níos fáin sinna? Ferní, trovis chaíort a tarlú, fách mu de picú seo. Right, well, na chuig í mil an ormsa. Ferní? Sure, má bachlamsa? Cepa cin rud a hogann Japan? Pinta le dhéil. Pinta gan fiolóte, ha? Chnig me sinnéad ar bál. Wacha. Mas sí breanna go breamas. Ca se go bheilmún an cúrmí. Well, tú géirí rud a cinnte ráhaig. Is sé? Ó, ní me sé géir tá rá wacacha. Cuoine bhfuil a gúsa tá me, mar a bhí me gúnaí. Ní léon chá. Díirech mar a bhí me an éisiúda agus muidir maid a tráid. Cuoin leat? Mar dhéanaan tosa rud ar beth le crosta hennéad. I géir é chosint atá me sé vins. Ceir áit a haig, ha? Tad ní lánach cuimní cín na méid. Ja, bhfuil cén fánach níanaan tú dearmad ar mar sin. Dearmad íana. A níiad ne sin íana é sin. Bré go bheitchan bhfuil sa de ach má bíoh fatí sart, tá bíoh fatí sart cuneo mise do rún go fóideach a récha. Be mu de caiinte ríist vins, ha? Be mu de caiinte ríist. Brianna, as je mam zweegi mag dan is maar tam le réite fós. Ceir fút sa bhhara, bhil tá dalán. Sní bhéad is tór, chá mé mu lisce le cólín ar ball. Agus ní a háta bhí se faoichan ar a dúáine? Leis péna go leán Nancy stoi? Ó ní dáil mé, ní bhór mar réon chuire. Ar nach chu sé bin sin in Nancy stór. Tá cólín sin is chu Skype naim se agus go rínta scuir duine behéine chuide. Ach mar sin héin. Ar Nancy beoch céal a stór. Bus re dinsta? Anis. Fu leit mo chuide san Nancy. Tá me cínte go me gerú héna agus daine le cean sin. Well, má tá tú cinse? Siúráte. National Geographic? A ní jabbatán, s conrú gá bhí thaigist. Ar a job conrú nach cuma, tá sé seo ionach ar fad, Tom. Cén fan ar ortala ma? Siún, ní me go le hógáil, níana sé difriocht. A cén fá? As cuma. Tom, tá súla agam go náhra tú de aontin. Fach sé ionach aibú leat America. Tá an conrú leis seo a ratis nó watis. Dían do bhacht na bharíiste. Dar. America, Tom. Tom, ní bhaid tú seans mar seo go brach ar ríist. Tá me hé sé dúltú. Ní éitna dhéanam. A cén fá? Is cuma. Tom! Ní éitan dilan ágáil. Seo tá me sin an air a go dilan, tá sa tá se. Ní éitan tus ágáil nach nerd. Tom, ní bhaid tú go má ágáil. Chá, bhí, 8, 16. Tá sugam agus tá sé róáda. Caithe tú lecha leis an jab seo.
Arw hemis caidw hart. Níl me go an síide, dú cebed dú eile chas mar álet. Ahhail a cólinn. Nach chun me hééis rála chun me siún tíí pean fan roiim. Ó, da leore. Ha I heidir am innar vi gal an bhil? Nachchan ar ne bitre gom. Ná bach leis sé híle. Ar bhfuil sé géar a hecht fága. Gotcha hemis, dúsa. Ní me se goile choí se go tanúna. Anú chraibh ní me se naisiú leit agus a daras. Éis leis. Sé a cháirdiid sin réanaas. All right, well, it's for my man, Joe. You had to go freaking shuffled. Tunis is gewoon nieuw asje. Tunis doe met de warnes, niet gewoon met watchip. Ik ben tas ook je vaat, ik heb al met je nog, dat is gewoon toes gele en me tegen hier. Anu, tijn ook je vaat en golin, als hem zo kan. Best je Google zo toe je tief zo tijde. Could you contrast kan je definieert voor je naam. Ach, vaak met machine maar het ha. Tien je devint des, tien je laag. Als kan de hele mooie. Toen me could je go licht morgen je heen. Colin ook kan, koppel fakkel erop. Colin. A ghuiine chóra. Tá mi sé fíorhuicha jo as se bheitnéannach le man seo an nacht ag seola mo leabhar cíomhna cín cholín í cháin. Go de bhín is úd a ráthais agus bróideam go bhfuil an neirid sin aga dhéon seo an nacht a tóir takeachtam. Ach go háirid, sílan ag fáidín. Tá go neirid sin cún agus cabhram agus is spreag mé nóir a bhí an sihir mór seo idir lábhag. Ar nó tá daoine eile nach bhfuilinn seo nacht. Ach tá duine bháin go speisialta I dúr an rud a behéir á meach sé seo. Ach níor sé nána hecht fear éir mar nach ra sé gaiireachtáil go maith. Fear go de bhín I higgin go riomhá na scéalta na heachtraí agus na tarlóntí atá in sa leabhar seo. Fear go de bhín a rion mór ócáidí a híl agus a bheithelum. Cuideachab go má, cuideachab go donna. Tá me caint tas a géir mo ráthar sémas. A fear, I bhí mar inspiráid, mar chóil taca, mar charad agus mar chompánach agam, I rum a híl fad. Agus a stósan, mo ráthar sémas ó cáin, a tá leabhar seo tiomnaithe agam, gur an míle má agus fat síla. Nis. Tá sé ciúin seo nacht ná bhil? Tá leor cholín le seol an nord. Ag tá sin fír. Ní bheith si bhrágur í hebhil? Ní bhé. As dó hína fada go mé sé deiste. Agus tartarb, trééis sé tefóin sa gafe. Mar sé tá neart fína hísan sin, agus é sí an eiscí fásta. Fíl? Sinna deach na bitteogaí dean jo. Ní bhí go leir a brinn seo an trúragah. Do bhhail? Tá mai cinse dá. Is bhfuil ceart agad. Chur me searan na bháile. Gotíine na sin, gotíine lecan tú hé níthe sír. Me sé, gus go dtí dhéanann si lom hen da bhú ihe sír agam. Ar go leta go leiste go gáileh lomsa. Latsa. Bhuaithe dá go. Danne mahamaidinis na clubman an cyfne good. Bhil sa go teo John Joe, mar mú aine ní sfér go mart. Hílín gur tú géirí ar am hala málaat. Agus gotína méin? Agus bhú tégaínta sa éiste leis sin. Dar na baclis na fiabhar fa sa bheith gar. Ar a cumán Angela, bhuaithir dá gon, casalas na seanlaithe. Gur maithagad a ní hocúlam. Bhil da cinse? Ínta cinse. Wel, mae sy'n mor teach. Ni sy'n yn Angela rhaid hogym sarhi.
Cáthachas a cholín tá súl go mórnas le ní léh. Mu se gur míle agus fe síle. Gur maithe tain goile catú tuairt fin dar a ceannis? Le chuna dé. Le a cholín cóáidechas leat. Mu se gur míle maithe a héir. Go leis céil. Bhíú leat an leir a híine gom le a hall. Ó cínse bhór an nóir go bhile go sé sin íana. Bhís leat é an bhmachtamsa. Brigitte Flaherty Hunter. Wel bhfuil sad gur málam castáilet. Nach inta go deolan rud é. Bhrálam féin chorcha go ládas na leihananta seo. Agus mín tú héna scríb. A denna míirecht ar éonchaí ach níl tada fáilte hagam fós. Ó sinach ar se agamsa. Spe go chuimre bhí agamsa dá blian óchain go meach leabhar fáil sí hinne agam. Níra ná spe go buíam. Caigh bhfuil anmuoí agad as a tain? Níl sam. Well, Stoin nach bhfuil éon seans. No, ní éthing. Ar dé? No, tá nárm fiú an ceiste chuir. Ráiders, chuneart, aber mache. Well, an bhfuil éon seans go léthe chuid am chuid dáanta a méigid. Áthasarm do chuid dáanta léh agus míle fáilte. Hey. Hello, Sheila. Oh, good in that art. All right. So I can run too. Thanks a bunch. Hello, Rollin. Had a file look. Yeah, typical. I'm going to go to the phone to card. Well, we must say that. I'm not going to know the holding like I do her Dawson. So how do I am going to find you hell? Yeah, excuses. It is fantastic. Yeah, ain't it? Shach school more machas of that. G'day. I'm not fear come. So if you find so to trash rust in the room. Well, not some quite of us my rash back. Narira. So you wat ze use at the humor machine mag? Niwe. Oile, sto na mag een chance gewetin sha. I kent it. Nimmer shan kebi. En hij dat toe. Oile, was er niet toch? Kom hier maar. Lena. Come on, Lena, tor shanstom. Kan me macht. Mas de Hollermina, kan sé go rud a kinch go féidir Lena. He's had it on the gunna nish Eddie, just dermot the gunna rud a look. Brennan really just Aislam, for God's sake. Eddie, tak teen tarsach a geisach lat. Ni me girl a geisach lat. Car him much lower fi shaw lua no mall. Brenna, ni me girl lower lat. Love hurts, Eddie. An entertainment gehéintach an seo nacht, níos fear nas ganan. Bun je strísin dat agus go steagus sin na léris. Tá si génta? Níl si génta, Jane is siad agus Jane a gartiad. Come si gan ma. Tá? Mishe? Agus cá tú gaile bheith chóir? Éte bí na gahi ma áurgar a vitse sin. Agus Jane ken sin bhfuil misir a shift cear na lééis sin a seo ma. Níice tú misir chúla chutar lééis sin a ríis. Gotcha, se go mai gona bheith gemacht. Ja, maar goed, nummer 6 en zo. Gaan we niet jakken met zo'n bastard. Hele. Tá súlam gohfuil tú bra sásta le tain. Cén fá an jaarna tú. Cén fá? Began tú ainte de in ansaí. Ach an bhfuil sé fear. An bhfuil sé fear go rá tú héin agus Daniel. Hannig se bregad de time an ansaí. I mean, tá man éiste fa tú da, began tú ainte dat ar wahí le tain. Well, cá sé go bhfuil rud a cinse. Okay, well, céirt faoin go chláiste. Nach raibh nó bhar sin. Dad is bhú dhearnach anis. Ag fiú céiste chur. Ní bheith an aird sin cáiltead. Ná riire. Ní sam. Róise, caiith tú rud a cinse dhéana. Ar bhatha le tain. Tá sam. Well, dhearan gur sé seachtaí bheith cáiltead ar bhéad. Sé seachtaí? Well, yeah. Meid brethar cén chóirsa bhí an. An cuimhnear chur a aithnear a crowd nua. Bheith distraction íonta chad. Well, beit go le ceirtad. Well, cén tá scéalta tá ainte agus an nuair se híle. Well, dearan go bhfuil bar lehaide go Daniel. Níl agus a cenú lá ar í as bhfuil.
Níor na haine dinne? Agus ceapan tú go greid sin Nancy tú a gappa. Gur an muide le chéile. Go dtína gurte? Tá sin ám agus a éirí as a tefuite. Tusa agus mise, come on. Bhil bhí páirtá le go sanara. Cha trú a bheith go dé áíire nach gaha. Sí ná sin díal troi a háan seo. Ní féidir le ghlacha leis an féidir. Ní féidir le ghlacha leis nach bhfuil síma bethe go manad. nó nach rá, nó nach méoch an airad. Han fregad ar chaide. Níl rud a bheith agus a híle hantoch mise agus sinna glán na fírinna. Hí glas do réir do réit a han áhan sinna nírinne. Ní hiigem thu a híle. Ní hiigem céim fá gohfuil gurí Nancy a gorta mar seo. Gar hí hasinte tam agus cúishaí gom. Bhfuil is eisteach an chosintí. Nancy caiid mér chudfal na dhéana sé rud cean cear an ása. Níl mé géirí éiste glatsa níos mó híle. Nancy, hanna einste le drátha a téma? Imi glad a híle agus fan amachúing a glasan tú mé. Bí céalagad agus chu deidir le seáil me se ráháil. Ní chreidim gúil se go gánachta go. Tá se sinna cinnte bregadid? Brega? Féach cétá a caiint. Fan amachú imi híle. Agus níl mé géirí thu éáil go deoríist. Ligin lasrú sin de grí héin. Gleanna bhean. No arcasa. Is cumlam sa go déananas tú a tú héana bheits híos leis déún léim a chaile tú. Nis, go leis.